Naninshaba angambire. Amahurire gakahandiikwa kandi gaashomwa aha marediyo ngu Blessing Mugabi Agaba kandi ari ow'omuruka gwa Bushiro atwire naashaba esente eziri rwagati y'emitwaro ikumi okuza aha mitwaro 20 okugira ngu omuntu atungye esente za PDM. Kwonka ku byahikire ab'eby'okwerinda na munonga ofiisi ya rdc baatandikiraho okucondooza okuhitsya eriizooba. Orukiiko orukoreirwe aha kishaayi Bushiro rwebembeirwe omuhwezi wa rdc Michael Kyakashaari kandi otandikire n'okubuuza buri omwe ku agamba amazima yaaba ow'omuruka hamwe n'akakiiko ke barikushaba ekituga okuza kutunga esente za PDM. Murekye kugamba mutyo mwena mukagamba mwena, noobaasa kushanga haine oriyo, noobaasa kushanga haine oriyo. Hati murereere buri omwe ayegambire. Mwahurira? Murekye kugamba chorus buri omwe. Noobaasa kushanga haine orimu ou esente ze bagizire bata? Baziriire. Nyamwingi w'abantu abaaherize kutuga sente za PDM baagamba ngu tihariho n'omwe owaabashabire sente z'ekituga kandi baagira ngu bakatunga sente zaabo zoona. Bamwe baagira ngu Kakogoso akabaihaho amaraka batamanyire eki yaabaire naaronda kandi abamwe Baagira ngu akabaringa basinzire. Aho nawe arikugira ngu chief akanyiha esente z'okumpa esente za PDM kandi nyowe tindazimuhiire. Ogwo muntu owabigambire tindamanya ahu yabiihire. Mazima tihaine esente oru yanshabire omu izina rya Ruhanga. Tukarabyamu abantu babiri twarabyamu n'omurema kwonka nk'eky'okubanza eki ndenda kubanza nasangura tindahuriire Aida aragamba emitwaro ikumi. Batwaka nibateera omuranga gwa Parishimodo, abantu bagira ki? Banga kuzayo. Kandi esente zoona tukagira ki? Tukazikwata. Tihaine muntu ou baayimire esente kandi omuranga gubagaho na DPC akabigamba turi na Kitumba, esente zikyagize ki? Zikyariho. Abantu baaba nibazenda bagire ki? Baze kuzenda. N'obu kiraabe kiri kisyo, haarugayo omuntu omwe Bright Tumwekwase yaagira ngu abaturagye Baatiina obwisho kugamba ahabw'okuba nibatiina okugira ngu batabaima esente za PDM ngu amazima agarigo abantu nibatugisibwa ga. Naareeba hati ezi shaaha kyanyereka ekintu eki kimwe, oyihireho abantu abaabarize kukwata esente omu feezi z'okubanza Wendi etakaijire, abo boona abaijire ahari Wendi barikukwata esente ahari Wendi babaihireho esente. Aha niho rdc Michael Kyakashaari agiriire ngu bwanyima y'okucondooza bakashanga ngu amahurire agu baatungire gakaba gari ag'ebishuba Yaashaba ekitongore ekya Uganda Communications Commission, UCC, okufubira Kakogoso kandi agarukye ashangure ebi yaahandiikire omu mahurire reero aze aha rediyo ayesaasize. Ekitongore eki barikumutwara bareebe ngu baamupanishinga. Bareebe ngu baamupanishinga kandi n'ebi arikugamba ebi ataire aha mahurire abiiheyo abiriturakitinge kugira ngu omukazi ogu abaase kugarurwa ekitiinisa kye nk'omukazi. Michael Kyakashaari agarukire yaabinga omunyamahurire okutagaruka kureebwa aha mikoro etebeekanisiibwe ofiisi ya rdc. Mbwenu twashanga ngu information eyi omwami ogu atuherize yaba egwire kandi efiire. Twashanga ngu omukyara ogu omukyara wa Rev. Murova Twashanga ngu omukyara ogu omukyara wa Rev. Owamahurire amusisiire eiziina. Ekyokubanza kukora owamahurire ogu niinyenda ngu ahi ndaabe nyine emikoro hoona tarikwija kuzayo. Orikwetombeitirwa Blessing Mugabi Agaba yaagira ngu amahurire gakashiisha ekitiinisa kye hamwe n'eka ye bwanyima y'okugata aha mikutu yoona hamwe n'aha mareediyo. Sitore oku ogyenzire okazihandiika emikutu ei ogirabiizemu. Ogyende ohandiike sitore niyo emwe ku obaire orambeeherera. Obikiriyaninge ebishushani byangye ku okwatsire okabiteekaho, nikwo oraashuba okabigaruraho okagamba ku ndi innocent. Kakogoso nawe ashabirwe okusaasirwa kandi yaagira ngu yaaza kusangura ebi yaahandiikire byona aha mikutu hamwe na za rediyo. Iwe mukazi we. Rindaho omushaija ogwo abanze agambe. Ekyakabiri, Chief once said that I'm sorry kugira ngu I was misled. Kugira ngu wampire information abangambire bari kuhakana so baka misleadinga. Gashakwa Jimmy Emmanuel ahabwa Tayari West.